Tere tulemast Vainupea kabelisse. Mina olen Urmas Karileet, olen Haljala koguduse hooldajaõpetaja ja kuna Vainupea kuulub Haljala koguduse teenimispiirkonda, siis on Vainupea kabel üks minu teenimiskohtadest. Vainupea rahvas on need, keda ka mina teenin siin selles kabelis. Vainupea kabel on väidetavalt Eesti kõige merelähedasem pühakoda. Sügisiti ja talviti on siin seina taga kohati väga tormine. Ka siin selles kabelis altari maali peal me näeme laineid. See on lugu, mida võime lugeda evangeeliumist ja loen selle Matteuse järgi 14. peatükist. Aga paat oli juba hulga maad kaldast eemaldunud, heitlemas lainetega, sest tuul oli vastu. Ent neljandal öövahi korral tuli Jeesus nende juurde järve peal kõndides. Aga Jeesust järve peal kõndimas nähes, ütlesid jüngrid kohkunult, see on tont, ja hakkasid hirmu pärast kisendama. Aga Jeesus kõnetas neid seda maid. Olge julged, ärge kartke, see olen mina. Peetrus vastas, issand, kui see oled sina, siis käsi mind tulla enda juurde vee peale. Tema ütles, tule. Ja Peetrus astus paadist välja ning kõndis vee peal ja tuli Jeesuse juurde. Aga tuult nähes lõi ta kartma ja hüüdis uppuma hakates, issand, päästa mind. Jeesus sirutas kohe oma käe, haaras temast kinni ning ütles talle, sa nõdra usuline, miks sa kahtlesid? Ja kui nad astusid paati, rauges tuul. See oli püha evangeelium. Kiitus olgu sulle, Kristus. See lugu, mida äsja kuulsime, on väga aktuaalne ka tänapäeval. Ka meie iga inimene kohtab oma elu teel erinevaid raskusi, mida sümboliseerivad need lained seal Peetruse jalge all. Aga meilgi on Peetruse kombel alati võimalik hüüda ka kõikides rasketes keerulistes olukordades, kui elumere lained tahavad peakohal kokku lüüa, issand, päästa mind. Ja nii nagu lugesime ja kuulsime äsjasest evangeeliumist, Jeesus sirutas kohe oma käe välja ja haaras Peetrusest kinni, nii võime meiegi usaldada oma elu Jeesusele kätte ja olla kindlad, et kui meiegi teda appi hüüame, on tema kohe sirutamas välja oma kätt ja haaramas meistki kinni. Tänu olgu Jumalale selle eest. Ja lõpetuseks sooviksin õnnistada kõiki TV7 vaatajaid ja tegijaid. Õnnistagu ja hoidku teid kõigeväeline kolmainus Jumal, Isa ja Poeg ja Püha Vaim. Aamen.